Ҫӗнӗ Шупашкарти 40-мӗш ача садне ҫӳрекен пӗр ушкӑнри 13 ача тата унти пӗр воспитатель больницӑна лекнӗ. Вӗсем вар-хырӑм инфекцийӗпе аптӑранӑ. Сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова иртнӗ канмалли кунсенче шӑпӑрлансене Ҫӗнӗ Шупашкарти тӗп больницӑна инфекци уйрӑмне госпитализациленӗ терӗ. Хальлӗхе тухтӑрсем ачасен сывлӑхне вӑтам паллӑпа хаклаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫанталӑк ӑшӑтнӑ май асӑрхануллӑ пулмаллине, ҫав вӑхӑтра инфекци ертекен чирсем пушшех те вӑйлӑ аталаннине аса илтерчӗ. Чӑваш Енри Роспотребнадзор ертӳҫи Надежда Луговская ҫитес вӑхӑтра республикӑри ача сачӗсенчи апат-ҫимӗҫ блокӗнче ӗҫлекенсен сывлӑхне тӗрӗслессине пӗлтерчӗ. Паянхи куна Спутник хулари 40-мӗш ача садне хупнӑ. Республикӑри ятарлӑ службӑсем унта тӗрӗслев ӗҫӗсем ирттернӗ вӑхӑтра пӗчӗкскерсемпе ҫывӑх ҫыннисем ларӗҫ. Хӑшӗ-пӗрисем хулари ача сачӗсене вӑхӑтлӑха ҫӳрӗҫ.